Smis a Kilínix fáilte go Brasserie in the corner. Úsas muige I Brasserie in the corner maiall daoine tá teach seach ain, tá gailge acút se ggéar bheith leabhart slumsan gailge, se ggéar ardúin gailge. Freisin nát táid mu tíadach nec le Connemara, tan glór an chuisméir mís teach seach go gaile tá go seach aine. Na buntá si go mór bhain leis gailge úsad Brasserie ná tá an gó go suas, tá na cólachtaí tá teach seach ain, an úsas an gailge mars go lá, réad an gailta RTE, TG Car had an seach ain. Na siad a ggéire na daoine tá lob go méid an gailge ar leabhart ag an mábhart nó má siad le cruinniú, si deas acu le ná an leabhart an gailge agus freisin si go deas eiceil ar na bíochláirnaí agus víte an gló. Ó seoach na plan natá ain mu a ggéire go mé níos mú gailge thart an nuirt, mu ggéir na daoine tá gobar seo go méid an ná couple focail rá le na chuisméid seach, mu ggéire níos mú gon réad an na gailta go TG Car bheith go ar bun os thuirsaí teachta seach go bluistear níos nua. Freisin bháiln go mbeadh daoine an ardú chríos go gailge, lomsan nó le na daoine eile tá gobar seo.